Hallöchen, YouTube. Wir machen heute eine kleine Reparatur. Ich habe mir gedacht, das könnten wir mal aufzeichnen. Das wird aber eher so ein Zeitraffer. Wir haben eine Grafikkarte, eine 2080, die hier hinten gebrochen ist. Da wurde schon mal was drüber gelötet, was aber nicht geholfen hat. Und da werden wir jetzt mal fleißig fräsen. Das zeige ich mal im Zeitraffer so ein bisschen. Ja, da wünsche ich euch viel Spaß dabei. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your mind and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving, you can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again. No
here, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend to me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the gas. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving, you can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. Your check as I'm chess, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take your redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft, you can change lives, you create thoughts. Never waste time, you got one shot, you got one life. Better pop off, what do you like? Make a dream job, no 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no.
I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
a mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. So, hier war jetzt ein Cut quasi. Es ist jetzt 2 Tage später und ein paar Schichten JB Weld mehr. Und zwar habe ich hier unten die Ecke, die wir ausgefräst haben, komplett mit JB Weld verklebt. Die Kamera ruckelt leicht, weil die per WLAN momentan eingebunden ist, deswegen bitte nicht wundern. Also JB Weld sollte man kennen, ist dieses gute Zeug. Da gibt es einmal rot und einmal weiß, das muss man zusammenmischen. Es hat dann 2 Komponentenkleber. Für die Leute, die sich jetzt natürlich fragen, ey, wo hast du diesen super krassen Fräskopf her? Diesen super geilen Fräskopf gibt es bei chrisfix.de, also nee, halt bei gpufix.de, da ist es richtig. Der Laden wird von Chrisfix geleitet. Und man bekommt dazu sehr guten Konditionen, würde ich sagen, Ersatzteile. Und vor allen Dingen auch so eine kleinen Fräser. Und Flussmittel zum Beispiel. Soll jetzt keine Werbung, also ich kriege jetzt hierfür kein Geld oder sowas. Na, aber ich möchte halt einfach aus Überzeugung mal sagen, wo ich so meine alltäglichen Sachen aus Deutschland quasi herkriege. Also wir haben jetzt hier einmal Flussmittel, das NC5070 von gpufix.de und einmal das IF 8300, super gutes Zeug zum Reballen, auch von Chrisfix. Der ist offizieller, ich glaube sogar offizieller Reseller ist er. Und dann habe ich hier noch einmal das NC559. Ich sag mal so, mittlerweile, ihr seht das Zeug zwar bei Louis Rossmann und wie sie alle heißen, die meisten Leute, die so aus dem amerikanischen Bereich und so weiter benutzen das. Ich habe es früher auch, fand es sehr gut, aber das macht immer so einen braunen Schleier macht es da drauf. Das kann man, es lötet zwar okay, aber wenn ihr wirklich richtig gut löten wollt und richtig gute Erfahrungen sammeln wollt, besorgt euch dieses NC5070. Das wird nicht so doll, also das wird nicht so doll schwarz, hinterlässt nicht so extrem klebrige Rückstände und funktioniert sehr gut. Hier steht jetzt drauf Mindesthaltbarkeitsdatum 20.10.22. Das hat er mal vor Ewigkeiten abgefüllt. Ist aber egal, das Zeug funktioniert immer noch. Ja, so ist es nicht. Es ist nicht so, dass ihr Flussmittel nach einem Monat oder so wegschmeißen müsst. Also mein ältestes Flussmittel, was ich hier habe, ist mittlerweile 2 Jahre alt, nicht mal richtig gelagert und es funktioniert immer noch perfekt, das gute Zeug. Ja, deswegen macht sich das auf jeden Fall sehr gut, dieses Flussmittel. Lässt sich super löten damit. Und wie gesagt, zum Reborn dieses IF 8300 auch sehr gut. Ich glaube, ihr bekommt bei ihm im Shop auch Lötkugeln. Bleifrei. Wenn ich mich recht entsinne, müsste ich nochmal nachgucken. Aber sonst schaut einfach mal vorbei, wenn ihr was braucht. Bestellt da einfach was. Und nochmal für alle, die es vielleicht jetzt schief nehmen wieder, dass ich hier ein bisschen Werbung, Eigeninitiative für den Shop mache. Ich mache die Werbung nicht, weil ich dafür bezahlt bin. Also ich bekomme dafür kein Geld. Aber ich bin von diesem Shop überzeugt einfach. Zumal der Versand meistens auch sehr, sehr, sehr schnell geht. Ja, gut. Ich baue das Kärtchen jetzt zusammen und dann gucken wir mal auf der Testbench, ob das gute Stück funktioniert. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it. To a
'cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed, and everything I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it. So, der Treiber ist jetzt drauf. Ich würde sagen, wir schmeißen GPU-Z an. Und gleich dahinter mit einem Heave-Benchmark gleich hinterher. Wir binden an 16 Lanes an. PCI 3.0, mehr kann das Mainboard nicht. Wir haben sämtliche Spannungen sind da und Leistungen werden richtig angezeigt, würde ich jetzt erstmal sagen. Also zumindest die Spannungen werden richtig angezeigt. Leistung gehe ich mal davon aus, dass es auch halbwegs richtig aussieht. Hier 8 Watt, 7 Watt, ja, das kommt ungefähr hin. Ich würde sagen, wir hauen den Heave-Benchmark an und dann lassen wir das mal laufen. Und ich denke mal aber ganz stark, dass die Karte soweit funktionsfähig ist. Wichtig ist jetzt für uns auch, da unten gehen, soweit ich mich erinnern kann, glaube ich auch, ein paar Daten für den Stromverbrauch lang quasi. Also die vom PC-Express-Slot gehen da, glaube ich, lang hier die Leistung. Und da sind wir so bei 40, 50 Watt. Das passt so. Spannungen werden immer noch richtig angezeigt, auch wenn die ein bisschen unterschiedlich sind. Völlig normal, je nach Belastung. Passt das schon. Stromaufnahme passt auch. Wir müssten jetzt fast ins TDP rennen, ab und zu mal. 88, 85, 90, so im Schnitt, ja, 70. Ja, sieht schon richtig aus. So, wir starten mal den Benchmark und lassen den Benchmark durchlaufen. Und dann gucken wir gleich mal weiter. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. So, der Heave-Benchmark ist mittlerweile durchgelaufen und ich würde sagen, sieht ganz gut aus, sieht ganz passabel aus. Damit gebe ich mich zufrieden. Würde ich sagen, die Karte ist gefixt. Ja, jetzt natürlich die Frage, Nutzen, Aufwand, also Kostenaufwand haben wir hier nicht groß gehabt, wir haben nur gefräst. Aber der Aufwand vom Fräsen, also Ersatzteilaufwand hatten wir ja hier in der Form nicht groß. Außerdem ein bisschen Draht, ein bisschen Flussmittel, ein bisschen Lötzinn. Aber die Zeit ist halt eigentlich zu schade für so eine Sachen. Da sitzt man manchmal 3-4 Stunden, manchmal nur eine halbe Stunde, aber in so einem Fall, wo man wirklich mehrere Layer durchgehen muss, mehrere Sachen reparieren muss, kann schon mal 3-4 Stunden dauern. Dann alles versiegeln, pipapo, und dann ist die Karte an der Stelle natürlich geschwächt. Sie ist nicht mehr so stabil wie vorher. Auch nicht so gut. Ja, also schwierig zu handeln, auf jeden Fall, würde ich sagen. Deswegen würde ich so eine Reparatur immer nur machen, wenn es für mich selber ist. Also wenn man so eine Karte hat, dann lohnt es sich nicht, sowas eigentlich im Auftrag zu machen. Das ist einfach, das lohnt sich vielleicht noch bei einer 3090 oder sowas, aber nicht bei einer 1070, 1080, 1080 Ti oder 2000er Karte. Sei es auch eine 2080 Ti, lohnt sich trotzdem, glaube ich, eher weniger. Ich wünsche euch natürlich noch einen wunderschönen Tag und entspannten Tag vor allen Dingen. Und würde ich sagen, ich verabschiede mich jetzt von euch und wir sehen uns im nächsten Video hoffentlich wieder.